Prose du Transsibérien et de la petite Jeanne de France, dédié aux musiciens. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, dans la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était si ardente et si folle que mon cœur tour à tour brûlait, comme le temple d'Éphèse ou comme la place rouge de Moscou, quand le soleil se couche. Et mes yeux éclairaient des voix anciennes, et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare, croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. J'avais soif, et je déchiffrais des caractères cunéiformes. Puis tout à coup, les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place, et mes mains s'envolaient aussi, avec des bruissements d'albatros. Et ceci, c'était les dernières réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage, et de la mer. Pourtant, j'étais fort mauvais poète. Je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim. Et le soleil était une mauvaise plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou, où je voulais me nourrir de flammes, et je n'avais pas assez des tours et des gares que constellaient mes yeux. En Sibérie, tonnait le canon. C'était la guerre. La faim, le froid, la peste, le choléra. Et les eaux limoneuses de l'amour charriaient des millions de charognes. Dans toutes les gares, je voyais partir tous les derniers trains. Personne ne pouvait plus partir, car on ne délivrait plus de billets. Et les soldats qui s'en allaient auraient bien voulu rester. Un vieux moine me chantait la légende de Novgorod. Moi, le mauvais poète qui ne voulait aller nulle part, je pouvais aller partout. Je m'en souviens, j'y ai souvent pensé depuis. Je couchais sur les coffres. J'étais très heureux, insouciant. Je croyais jouer aux brigands. Nous avions volé le trésor de Golconde et nous allions, grâce au Transsibérien, le cacher de l'autre côté du monde. Et pourtant, j'étais triste comme un enfant. Les rythmes du train, la moelle chemin de fer, des psychiatres américains, le bruit des porte-voix, des essieux grinçants sur les rails congelés, le ferlin d'or de mon avenir, mon Browning, le piano et les jurons des joueurs de cartes dans les compartiments d'à côté, l'épatante présence de Jeanne, l'homme aux lunettes bleues qui se promenait nerveusement dans le couloir et qui me regardait en passant, froissée de femme, et le sifflement de la vapeur, et le bruit éternel des roues en folie dans les ornières du ciel. Et les vitres sont givrées. Pas de nature. Et derrière les plaines sibériennes, le ciel bas et les grandes ombres des taciturnes qui montent et qui descendent, je suis couchée dans un plaid, bariolée comme ma vie. Et ma vie ne me tient pas plus chaud que ce châle écossais. Et l'Europe tout entière, aperçue au coupe-vent d'un express à toute vapeur, n'est pas plus riche que ma vie. Ma pauvre vie, ce châle, effiloché sur des coffres remplis d'or, avec lesquels je roule, que je rêve, que je fume, et la seule flamme de l'univers est une pauvre pensée. Et cette nuit est pareille à 100 000 autres, quand un train file dans la nuit, les comètes tombent, et que l'homme et la femme, même jeunes, s'amusent à faire l'amour. Le ciel est comme la tente déchirée d'un cirque pauvre dans un petit village de pêcheurs en Flandre. Le soleil est un fumeux quinquet, et tout au haut d'un trapèze, une femme fait la lune. La clarinette, le piston, une flûte aigre et un mauvais tambour. Et voici mon berceau. Mon berceau. Il était toujours près du piano quand ma mère, comme Madame Bovary, jouait les sonates de Beethoven. J'ai passé mon enfance dans les jardins suspendus de Babylone et l'école buissonnière dans les gares devant les trains en partance. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains derrière moi. Bâle, Tombouctou. J'ai aussi joué aux courses à Auteuil et à Longchamp. Paris, New York. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains tout le long de ma vie. Madrid, Stockholm. Et j'ai perdu tous mes paris. Il n'y a plus que la Patagonie qui convienne à mon immense tristesse. La Patagonie. Et un voyage dans les mers du Sud. Je suis en route. J'ai toujours été en route.
Le train fait un saut périlleux et retombe sur toutes ses roues. Le train retombe sur ses roues. Le train retombe toujours sur toutes ses roues. Dis Blaise, nous sommes bien loin de Montmartre ? Les inquiétudes. Oublie les inquiétudes. Toutes les gares lézardées obliques sur la route, les fils télégraphiques auxquels elles pendent, les poteaux grimaçants qui gesticulent et les étranglent, le monde s'étire, s'allonge, se retire comme un accordéon qu'une main sadique tourmente dans les déchirures du ciel. Les locomotives en furie s'enfuient, et dans les trous, les roues vertigineuses, les bouches, les voix, et les chiens du malheur qui aboient à nos trousses, les démons sont déchaînés. Ferraille, tout est un faux accord. Le broum, roum, roum des roues. Choc, rebondissement, nous sommes un orage sous le crâne d'un sourd. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Mais oui, mais tu m'énerves. Tu sais bien, nous sommes bien loin. La folie surchauffée bugle dans la locomotive. La peste, le choléra, se lèvent comme des braises ardentes sur notre route. Nous disparaissons dans la guerre, en plein dans un tunnel. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Oui, nous le sommes. Nous le sommes. Tous les boucs émissaires ont crevé dans ce désert. Entends les sonnailles de ce troupeau galeux. Ce voyage est terrible. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Non mais, fiche-moi la paix. Laisse-moi tranquille. J'ai pitié. J'ai pitié, viens vers moi sur mon cœur. Les roues sont les moulins à vent du pays de Cocagne. Et les moulins à vent sont les béquilles qu'un mendiant fait tournoyer. Nous sommes les cul-de-jatte de l'espace. Nous roulons sur nos 4 plaies. On nous a rogné les ailes de nos 7 péchés. Et tous les trains sont des bilboquets du diable. Basse-cour. Le monde moderne. La vitesse n'y peut, mais le monde moderne, les lointains sont par trop loin. Et au bout du voyage, c'est terrible d'être un homme avec une femme. Blaise, dis, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Elle dort. Et de toutes les heures du monde, elle n'en a pas gobé une seule. Tous les visages entrevus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg et l'heure de toutes les gares. Et à Wafa, le visage ensanglanté du canonnier et le cadran bêtement lumineux de Grodno et l'avance perpétuelle du train, tous les matins, on met les montres à l'heure. Le train avance et le soleil retarde. Rien n'y fait, j'entends les cloches sonores, le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche aigrelette du Louvre qui sonna à la Barthélemy, les carillons rouillés des Bruges-la-Motte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes de Venise et les cloches de Moscou, l'horloge de la Porte Rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau, et mes souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule, un gramophone grasseille, une marche tzigane, et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. Effeuille la rose des vents. Voici que bruissent les orages déchaînés. Les trains roulent en tourbillon sur les réseaux enchevêtrés. Bilboquet diabolique. Il y a des trains qui ne se rencontrent jamais. D'autres se perdent en route. Les chefs de gare jouent aux échecs. Tric, trac. Billard, carambole, parabole. La voie ferrée est une nouvelle géométrie. Syracuse, Archimède, et les soldats qui les gorgèrent, et les galères, et les vaisseaux, et les engins prodigieux qu'il inventa. Et toutes les tueries. L'histoire antique, l'histoire moderne, les tourbillons, les naufrages, même celui du Titanic que j'ai lu dans le journal. Autant d'images, associations que je ne peux pas développer dans mes vers, car je suis encore fort mauvais poète, car l'univers me déborde, car j'ai négligé de m'assurer contre les accidents de chemin de fer, car je ne sais pas aller jusqu'au bout, et j'ai peur. J'ai peur. Je ne sais pas aller jusqu'au bout. Comme mon ami Chagall, je pourrais faire une série de tableaux déments, mais je n'ai pas pris de notes en voyage. Pardonnez-moi mon ignorance, pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers, comme dit Guillaume Apollinaire. Tout ce qui concerne la guerre, on peut le lire dans les mémoires de Kuropatkin, ou dans les journaux japonais qui sont aussi cruellement illustrés. À quoi bon me documenter ? Je m'abandonne au sursaut de ma mémoire. Si j'étais peintre, je déverserais beaucoup de rouge, beaucoup de jaune sur la fin de ce voyage. Car je crois bien que nous étions tous un peu fous, et qu'un délire immense ensanglantait les faces énervées de mes compagnons de voyage, comme nous approchions de la Mongolie.
qui ronflait comme un incendie, le train avait ralenti son allure, et je percevais, dans le grincement perpétuel des roues, les accents fous et les sanglots d'une éternelle liturgie. Quand on voyage, on devrait fermer les yeux, dormir. J'aurais tant voulu dormir. Je reconnais tous les pays, les yeux fermés, à leur hauteur. Et je reconnais tous les trains au bruit qu'ils font. Les trains d'Europe sont à 4 temps, tandis que ceux d'Asie sont à 5 ou 7 ans. D'autres vont en sourdine, sont des berceuses. Et il y en a qui, dans le bruit monotone des roues, me rappellent la prose lourde de Maeterlinck. J'ai déchiffré tous les textes confus des roues, et j'ai rassemblé les éléments épars d'une violente beauté que je possède et qui me force. Paris, 1913. Blaise Cendrars.